Sur le minuit lugubre, pendant que je méditais, faible et fatigué, sur un précieux et curieux volume d'une doctrine oubliée, pendant que je donnais de la tête, presque assoupi, soudain il se fit un tapotement, comme de quelqu'un frappant doucement, frappant à la porte de ma chambre. C'était quelque visiteur, murmurai-je, qui frappe à la porte de ma chambre, ce n'est que cela et rien de plus. Ah, distinctement, je me souviens que c'était dans le glacial décembre, et chaque tison brodait à son tour le plancher du reflet de son agonie. Ardemment je dissérai le matin, enfin m'étais-je efforcé de tirer de mes livres un sursis à ma tristesse pour ma Lénore perdue, pour la précieuse et rayonnante fille que les anges nomment Lénore, et qu'ici on ne nommera jamais plus. Et le soyeux, triste et vague bruissement des rideaux pourprés me pénétrait, me remplissait de terreurs fantastiques, inconnues pour moi jusqu'à ce jour, si bien qu'enfin, pour apaiser le battement de mon cœur, je me dressai, répétant: c'est quelque visiteur qui sollicite l'entrée à la porte de ma chambre, quelque visiteur attardé, sollicitant l'entrée à la porte de ma chambre, c'est cela même et rien de plus. Mon âme en ce moment se sentit plus forte. N'hésitant donc pas plus longtemps, monsieur, dis-je, ou madame, en vérité j'implore votre pardon, mais le fait est que je sommeillais, et vous êtes venu frapper si doucement, si faiblement vous êtes venu taper à la porte de ma chambre, qu'à peine étais-je certain de vous avoir entendu. Et alors j'ouvris la porte toute grande, les ténèbres, et rien de plus. Scrutant profondément ces ténèbres, je me tins longtemps plein d'étonnement, de crainte, de doute, rêvant des rêves qu'aucun mortel n'avait jamais osé rêver. Mais le silence ne fut pas troublé, et l'immobilité ne donna aucun signe, et le seul mot proféré fut un nom chuchoté: Lénore. C'était moi qui le chuchotais, et un écho à son tour murmura ce mot: Lénore, purement cela, et rien de plus. Rentrant dans ma chambre, en sentant en moi toute mon âme incendiée, j'entendis bientôt un coup un peu plus fort que le premier. Sûrement, dis-je, sûrement il y a quelque chose aux jalousies de ma fenêtre. Voyons donc ce que c'est, et explorons ce mystère. Laissons mon cœur se calmer un instant, et explorons ce mystère. C'est le vent, et rien de plus. Je poussai alors le volet, et, avec un tumultueux battement d'ailes, entra un majestueux corbeau digne des anciens jours. Il ne fit pas la moindre révérence, il ne s'arrêta, il n'hésita pas une minute, mais avec la mine d'un lord ou d'une lady, il se percha au-dessus de la porte de ma chambre. Il se percha sur un buste de Pallas, juste au-dessus de la porte de ma chambre. Il se percha, s'installa, rien de plus. Alors cet oiseau d'ébène, par la gravité de son maintien et la sévérité de sa physionomie, induisait ma triste imagination à sourire. Bien que ta tête, lui dis-je, soit sans huppe et sans cimier, tu n'es certes pas un poltron lugubre et ancien corbeau voyageur parti des rivages de la nuit. Dis-moi quel est ton nom seigneurial aux rivages de la nuit plutonienne. Le corbeau dit: jamais plus. Je fus émerveillé que ce disgracieux volatile entendit si facilement la parole, bien que sa réponse n'eût pas un bien grand sens et ne me fût pas d'un grand secours, car nous devons convenir que jamais il ne fut donné à un homme vivant de voir un oiseau au-dessus de la porte de sa chambre, un oiseau ou une bête sur un buste sculpté au-dessus de la porte de sa chambre, se nommant d'un nom tel que jamais plus. Mais le corbeau, perché solitairement sur le buste placide, ne proféra que ce mot unique, comme si dans ce mot unique il répandait toute son âme. Il ne prononça rien de plus, il ne remua pas une plume, jusqu'à ce que je me prisse à murmurer faiblement. D'autres amis se sont déjà envolés loin de moi, vers le matin lui aussi. Il me quittera comme mes anciennes espérances déjà envolées. L'oiseau dit alors: jamais plus. Tressaillant au bruit de cette réponse jetée avec tant d'à-propos, sans doute, dis-je, ce qu'il prononce est tout son bagage de savoir, qu'il a pris chez quelque maître infortuné que le malheur impitoyable a poursuivi ardemment sans répit, jusqu'à ce que ses
m'enfonçant dans le velours, j'appliquai à enchaîner les idées aux idées, cherchant ce que cet augural oiseau des anciens jours, ce que ce triste, disgracieux, sinistre, maigre et augural oiseau des anciens jours voulait faire entendre en croissant son jamais plus. Je me tenais ainsi, rêvant, conjecturant, mais n'adressant plus une syllabe à l'oiseau, dont les yeux ardents me brûlaient maintenant jusqu'au fond du cœur. Je cherchais à deviner cela, et plus encore, ma tête reposant à l'aise sur le velours du coussin que caressait la lumière de la lampe, ce velours violet, caressé par la lumière de la lampe que sa tête, à elle, ne brisera plus, jamais plus. Alors, il me sembla que l'air s'épaississait, parfumé par un encensoir invisible que balançaient des séraphins, dont les pas frôlaient le tapis de la chambre. Infortuné, m'écriai-je, ton Dieu t'a donné par ses anges, il t'a envoyé du répit et du nébenthes, dans tes souvenirs de Lénore. Bois, oh, bois ce bon nébenthes, et oublie cette Lénore perdue. Le corbeau dit, jamais plus. Prophète, dis-je, être de malheur, oiseau ou démon, mais toujours prophète, que tu sois un envoyé du tentateur, ou que ta tempête t'ait simplement échoué, naufragé, mais encore intrépide, sur cette terre déserte, ensorcelée, dans ce logis par l'horreur hantée. Dis-moi sincèrement, je t'en supplie, existe-t-il un baume de Judée? Dis, je t'en supplie. Le corbeau dit, jamais plus. Prophète, dis-je, être de malheur, oiseau ou démon, toujours prophète, par ce ciel tendu sur nos têtes, par ce Dieu que toutes nous adorons. Dis à cette âme chargée de douleur, si dans le paradis lointain elle pourra embrasser une fille, sainte que les anges nomment Lénore, embrasser une précieuse et rayonnante fille que les anges nomment Lénore. Le corbeau dit, jamais plus. Que cette parole soit le signal de nos séparations, oiseau ou démon, hurlai-je en me redressant. Rentre dans la tempête, retourne au rivage de la nuit plutonienne. Ne laisse pas ici une seule plume noire comme souvenir du mensonge que ton âme a proféré. Laisse ma solitude inviolée, qui te buste au-dessus de ma porte, arrache ton bec de mon cœur et précipite ton spectre loin de ma porte. Le corbeau dit, jamais plus. Et le corbeau, immuable, est toujours installé sur le buste pâle de Pallas, juste au-dessus de la porte de ma chambre, et ses yeux ont toute la semblance des yeux d'un démon qui rêve, et la lumière de la lampe, en ruisselant sur lui, projette son ombre sur le plancher, et mon âme, hors du cercle de cette ombre qui flottant sur le plancher, ne pourra plus s'élever, jamais plus. Le corbeau, traduction de Stéphane Mallarmé. Une fois, par un minuit lugubre, tandis que je m'appesantissais faible et fatigué sur ma curieux et bizarre volume de savoir oublié, tandis que je dodelinais la tête, somnolent presque, soudain se fit un heurt, comme de quelqu'un frappant doucement, frappant à la porte de ma chambre, cela seul, et rien de plus. Ah, distinctement, je me souviens que c'était dans le glacial décembre, et chaque tison, mourant isolé, ouvrageait son spectre sur le sol. Ardemment je souhaitais le jour. Vainement j'avais cherché d'emprunter à mes livres un sursis au chagrin de la Lénore perdue, de la rare et rayonnante jeune fille que les anges nomment Lénore, de nom pour elle ici, non, jamais plus. Et de la soie l'incertain et triste bruissement en chaque rideau purpural me traversait, m'emplissait de fantastiques terreurs passantes encore. Si bien que, pour calmer le battement de mon cœur, je demeurais maintenant à répéter. C'est quelques visiteurs qui sollicitent l'entrée à la porte de ma chambre. Quelques visiteurs qui sollicitent l'entrée à la porte de ma chambre. C'est cela et rien de plus. Mon âme devint subitement plus forte et, n'hésitant davantage, monsieur, dis-je, ou madame,
hallucinances ne se rompit point, et la quiétude ne donna de signe. Le seul mot qui se dit fut le mot chuchoté. Lénore. Je le chuchotai, et un écho murmura de retour le mot Lénore. Purement cela, rien de plus. Rentrant dans la chambre, toute mon âme en feu, j'entendis bientôt un heurt en quelque sorte plus fort qu'auparavant. Sûrement, dis-je, sûrement c'est quelque chose à la persienne de ma fenêtre. Voyons donc ce qu'il y a et explorons ce mystère. Que mon cœur se calme un moment et explore ce mystère. C'est le vent et rien de plus. Au large, je poussai le volet, quand, avec main enjouement et agitation d'aile, entra un majestueux corbeau des 5 jours de jadis. Il ne fit pas la moindre révérence, il ne s'arrêta ni hésita un instant, mais, avec une mine de lord ou de lady, se percha au-dessus de la porte de ma chambre, se percha sur un buste de Pallas, juste au-dessus de la porte de ma chambre, se percha, siégea, et rien de plus. Alors cet oiseau d'ébène, induisant ma triste imagination sourire, par la grave et sévère décorum de la contenance qu'il eut, quoique ta crête soit chue et rase, non, dis-je, tu n'es pas pour sûr un poltron spectral et lugubre, un et ancien corbeau, errant loin du rivage de nuit. Dis-moi quel est ton nom seigneurial au rivage plutonien de nuit. Le corbeau dit, jamais plus. Je me m'éveillai fort d'entendre ce disgracieux volatile s'énoncer aussi clairement, quoique sa réponse n'eût que peu de sens et peu d'à-propos, car on ne peut s'empêcher de convenir que nul homme vivant n'eut encore l'heure de voir un oiseau au-dessus de la porte de sa chambre, un oiseau ou toute autre bête sur le buste sculpté au-dessus de la porte de sa chambre, avec un nom tel que jamais plus. Mais le corbeau, perché solitairement sur ce buste placide, parla ce seul mot comme si son âme, en ce seul mot, il la répandait. Je ne proférai donc rien de plus et il n'agita donc pas de plume, jusqu'à ce que je fis à peine davantage que marmotter. D'autres amis ont déjà pris leur vol. Demain, il me laissera, comme mes espérances déjà ont pris leur vol. Alors l'oiseau dit, jamais plus. Tressaillant en calme, rompu par une réplique si bien parlée, sans doute, dis-je, ce qu'il proférait tout son fond et son bagage, prit à quelque malheureux maître que l'impitoyable désastre suivit de près et de très près, suivit jusqu'à ce que ses chansons comportassent un unique refrain, jusqu'à ce que les chants funèbres de son espérance comportassent le mélancolique refrain de jamais plus. Le corbeau induisait toujours toute ma triste imagination encore au sourire. Je roulai soudain un siège à coussin en face de l'oiseau et du buste et de la porte, et m'enfonçant dans le velours, je me pris à enchaîner songerie à songerie, pensant à ce que cet augura l'oiseau de jadis, à ce que ce sombre et disgracieux, sinistre, maigre, et augura l'oiseau de jadis signifiait en croissant jamais plus. Cela, je m'assis occupé à le conjecturer, n'indécent pas une syllabe à l'oiseau, dont les yeux de feu brûlaient maintenant au fond de mon sein, et cela plus encore, je m'assis pour le deviner, ma tête reposant à l'aise sur la housse de velours, des coussins que dévorait la lumière de la lampe, housse violette de velours dévorée par la lumière de la lampe, qu'elle ne pressera plus, ah, jamais plus. L'air, me sembla-t-il, devint alors plus dense, parfumé selon un encensoir invisible, balancé par les séraphins dont le pied dans sa chute teintait sur l'étoffe du parquet. Misérable, m'écriai-je, ton Dieu t'a prêté, il t'a envoyé par ses anges, le répit, le népenthes dans ta mémoire de Lénore. Bois, oh bois, ce bon népenthes, et oublie cette Lénore perdue. Le corbeau dit, jamais plus. Prophète, dis-je, être de malheur, prophète, oui, oiseau ou démon, que si le tentateur t'envoya ou la tempête t'échouait vers ses bords, désolé et encore tout indompté, vers cette déserte terre enchantée, vers
lumière se logit par l'aurore enchantée. Dis-moi véritablement, je t'implore, y a-t-il du baume en Judée? Dis-moi, je t'implore. Le corbeau dit, jamais plus. Prophète, dis-je, être de malheur, prophète, oui, oiseau ou démon, par les cieux sur nous sépare, et le Dieu que nous adorons tous deux dit à cette âme de chagrin chargée, si dans le distant Éden, elle doit embrasser une jeune fille sanctifiée que les anges nomment Lénore, embrasser une rare et rayonnante jeune fille que les anges nomment Lénore. Le corbeau dit, jamais plus. Que ce mot soit le signal de notre séparation. Oiseau, malin esprit, hurlai-je en me dressant. Recule à la tempête et le rivage plutonien de nuit. Ne laisse pas une plume noire ici comme un gage du mensonge qu'a proféré ton âme. Laisse invioler mon abandon. Quitte le buste au-dessus de ma porte. Ôte ton bec de mon cœur et jette ta forme loin de ma porte. Le corbeau dit, jamais plus. Et le corbeau, s'envoltait, siège encore, sur le buste pâle de Pallas, juste au-dessus de la porte de ma chambre, et ce sion toute la semblance des yeux d'un démon qui rêve, et la lumière de la lampe ruisselant sur lui projette son ombre